ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯠ ꯇꯔꯥ ꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯤꯖꯒꯗꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯥꯏ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 5 ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ 5 ꯄꯣꯛꯄ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯅꯥꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗꯣꯛꯈꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯒꯗꯣꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯑꯃꯗ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯅꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯇꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯦ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯈꯔꯦ, ꯅꯣꯡꯒꯥꯈꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯣꯛꯂꯦ ꯗꯥꯛꯇꯔꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯗꯥꯛꯇꯔꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯝ ꯈꯔ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯁꯉꯥꯡ ꯉꯝꯃꯛꯑꯦꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯍꯟꯗꯅ ꯈꯣꯠꯍꯟꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯁꯦ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯀꯣꯔꯩ ꯁꯦꯡꯕ, ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯣꯈꯥ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯁꯤꯠꯄ ꯁꯦꯡꯕ, ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯐꯤꯁꯨ ꯐꯤꯖꯥꯝꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯁꯤꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯝꯕꯤꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯔꯦ꯫ ꯐꯤ ꯏꯁꯇꯤ ꯇꯛꯄ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯩꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ꯫ ꯍꯩꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯅꯣꯝꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯩꯗꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯥꯁꯦ ꯊꯤꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯛꯄꯗꯤ ꯗꯥꯛꯇꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯨ ꯌꯣꯛꯆꯕꯅꯤ, ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯌꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯛꯄꯅꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯌꯥꯔꯛꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯛꯑꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ? ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯣꯟꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ꯫ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯅꯥꯏꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯩ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯠꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯜꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯆꯥꯡ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯛꯑꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯩꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ
mayumda ai amuk hana salaroi mafamduda ai amuk hana aina mafamduda salurabadi ai imanabagi mirak tinbada ai ikai ningai ni mafamduda ai amuk hana salaroi haiduna nupi asina yadre yadabadagi mayumda adum laikhre masi mayumda adum laikhibadagi nupi adu yadadana laikhibadagi le amuk nupi ama amuk thire nupi ama amuk thire nupi chigi maming di kari kawi habet ketuki kawi adagi nupa chigi maming na Nageshwar kawre adai makhoi ani se alaman taudana kaina kapire doctor gi imung ni haidana machi mai taudana kaina kapire kaina kapibadagi makhoi ni se hara hara taram taudana noktana khedana laiminare makhoi ni se yamna nungsinana laiminare dudin yamna nungsinana makhoi ni se laiminaba matamsida hojiki nupi se ikui kuidana macha wai sanatre adagi makhoi gi imungsida tanare tanarpadagi mase kamaina tawi habada mase kamain tauge habada mase tana masina asmaina macha wai sanghidrabanina nupi se tanthokrasi machi lairabadi hung manungda ayetpa lairani aduga Nageshwar masu ma mangani mi oiraroi haire ma laururabadi mapunchi mangagani machi karamaina tanjige haidana makhoi imung manungse moi tanareba imung manungse moi tanare khonare karamaina tauraga tanthosigena haidana moise khanare mayam changdana khanare karamba phibamda tanjigena adegi makhoi ani di chare samina thaye thangmina makhoi ni di noktana khedana yamna nungsinabagi mau yamna thamoi sona nungsinaba haitare makhoi ni yam thina nungsinare imungduda mabani chinga udabada leiba ngamnadabi phibamdo admaina tauradana yamna nungsinana leiminare adi machasu kano tauhrabani admaina taudana taubadagi hojiki imungsina nupi asi karamaina tanthosigena moise mayam changdana tanarakpa dudagi nupi sina thabak tauba khudingmakta loina doctor gi nupi sina yengchalle kanagi wangang bogda yengchalle kanagi mana tauba thabak khudingmakta loina masina yengchallaktana khudingmakse nupi sina khongthang yengchalai sor yengchalai degi chatle yengchalai koli phenge yengchalai wai sile yengchalai imung sida khongdang khudingi nupi si adugi matte nupi sina kamain toraga ma si chalan jigena heta maram je bisandana imung sida naikhalle eba adudagi phi phoriba phi yaleba thori bauda thadalaga thamaga hojik ketuki harisida nongala tainarine moi tainai adamati tor degi noma amadi magi mamane thopa mama thopa malak pasida ma ibe manangdi sida kaya koire leiba ma sida kauna badada magadi hojiki haisi mai boy kai oi tawjan adegi mana maga kauna khare wari sana khare haidana mana he ta pra saugalokpadune adegi kaino sina eta mana ngamga sakpa tawda he ta ketuki si leibam chabam khangdre teibe imung sida ma che kapka lawa tawre teibe imung mako mami khangdre ketuki si ngaubi pandam dong leihre isaigi naigena naira di imung sida minute lama leiba ngambajana te what can wala adeba no phana laibe wa ngambe shakti letia kai gila mi mana tawge na khala abadi adamain tawdana ma si yamna ma si tawbong khangdana kappi
ꯀꯞꯄꯦ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯥꯒꯦꯁꯣ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯊꯤꯟꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ 미기 미카 본다나 아돔 라이라가니 낭 hꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯤꯜꯂꯨꯆꯣ 하이 ꯑꯗꯒꯤ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ 마지 तौरे अदगी नुपासिना खुम्मे नागेश्वरसिना अमुक हारे अैगी इचेगी मयुमदा अै चलगे इचेगी युमदा अै माबु पुरा चलगे अै मा थिंदोकपदि ngamboi हारे अदुदगी मखोइसे मयाम चंगदना माना हाइरअबा मतमसिदा माना नंगु पिसक्पिङैदगी नपाना सिनरम्बनी इबुङो नंगु थबक अमा हापिरगे हाइदुना नंगी पाबुंगना होनरी नंगी हिंगोल अमसु लैबिरगा नयुम सादना थंगेना तौनरी अदुगा नंगना नुपीसिगी दमक्ता नंगना नपुंसि मांगगे हाइब्रा नुपीसि लौरुबा तादि नंग लैखा तारनी हाइगप्तसु ngमरोय नंगी थबक अंगांग तौबसु फंगरोय नंग नुपीजे हौजिमक थिंतोचो सिने हौजिमक थिंतोचनागेसो हौजिमक थिंतोचना ngasi numitta nupije thindrabadi nang yaroi hai adagi nupa sisu aigi he pokchaba pale ima nang leirambadi pale panthodo leiramba taragadi sumaina tauroidako haraga mana mamitegi mapise joro joro taraga kappedo nupisida ibema nangbu inthokpani dako हाइदना नंगु पंचिगे अइना थादोरइको हाइदना मंगोंदा जेजे कोनचलगा नपी नागेश्वरसिना मामिते जोजो तारगा ओ खोंगी कप्पे नंग अइजे काइनाबा तारेदको हाइदना माचे हे तम फंग खंगदना नुपासे तवंग खंगद्रे माजे तम फंग खंगिद्रे माजे हाइबम तमफंग खंगद्रे नुपी सिजु थादोकनिंगदबा दैसोमदगी चैरा कानचलकपगा तमाजे मफमरांग खंगदन मामिते मपी तारे हाय इमा नहाक लेरमदी सुमाइना तौरोइदको इमा इबेमा पले पथौ नखोय अनि लेरमदी आई सुमाइना तौरोइदको नमाजे को खोंका नुपीदजु कप्पे नुपादजु कप्पे मखोयने जेगो खोंना कमिन्नरे दो कोइनी कोनजनरगा कमिन्नरे कोइनी जी कमाइने तौनी हायदन नंगा एगजे काइना बाय दुगो काइना दोर माने द को नमा जो तेओ द को खोना आई इमा दो लेरमबदी सुमाना तौरि द को इमा इपा दो लेरमदी तौरि द को न पाजे न वो खोंगी कप्पे कई आइनी परवाइद नुसिनराबा मतम दनेबा तौरिसे थाने अहुम खक्ता ngairiba nupidu aduda ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯁꯦꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯃꯜ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯕꯥꯅꯤ येनरगा मबानी येनरगा कमिना नंग आई थोपनेदको नंग आई लाइबक्सिबो हाइदन पाजे दो खोंग कप करीमता पंगल लैहिदबो इसागी मागे मामा पोपदु ओइतारगदे मपा पोपदु ओइतारगदे देंगे आना तौबा याबदो अदु थोखिदबदेगी मा उपाय लेतदन कपचबा नतन करिसु उपाय लेतरे अदुदी फरे हाइदन माचे कमिन्नरे मखोइनिजे कमिन्नरे लाओ चलछि हौजी मखोइना खोइजि तालाबनिना चफम लैत्रे ऐसु थबकदुमदि तौद्रबदि करमाइना खोयनि हिंमिन्नगनि थबकसिमतंगदि ऐ तौहिगे अदुगा नंग मतम खरदि नंग खांगोको नंगा ऐगा चथोक चसिन तौदना असुम ऐ लाकेको हाइदना मखोइने जे वारी सारा कमिन्नदना सुम लाक्लेदो मामी ते मपीदि चदुम तादना मखोइने से
ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯕꯗ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯛꯅꯔꯦꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯛꯅꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯛ ꯈꯣꯡꯅ ꯀꯞꯄꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯎꯆꯤꯟ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯄꯨꯁꯜꯂꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯐꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯩꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ